Allahu, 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 Allah, Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa huwa rabbul arsyil azim. Asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, an-nasihul amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq, wal khatimi lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim, amma ba'du. Ayyuhal ummahat rahimakumullah. Mari pertamo ini kito kembali bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas nikmat-nikmat yang telah dikaruniakan kepada kita. Mudah-mudahan nikmat tersebut dapat kita manfaatkan di jalan yang Allah ridhoi. Insyaallah, hadirnyo kito di majlis yang dirahmati ini menjadi bagian dari amal ibadah dan rasa syukur kito kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah dicatat demikian oleh Allah. Kemudian salawat beriring salam mudah-mudahan selalu kita baca, kita hadiahkan kepada junjungan agung kita Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Insyaallah dengan bersalawat akan mendapatkan syafaat pada hari kiamat kelak. Amin ya rabbal alamin. Ibu-ibu yang insyaallah diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, siang ini kita dikumpulkan oleh Allah, dipertemukan lagi oleh Allah dalam rangka cawisan atau tausiah atau apapun namonyo yang melahirkan tambahan kekuatan iman, kekuatan takwa, kekuatan pendekatan taqarrubu ilallah, kekuatan yang menambah tazkiyatun nafas, membersihkan diri kita, tazkiyatul qalb, membersihkan hati kita, kemudian juga melahirkan tahsinul amal atau tuhsinul amal, bagusnyo amal-amal kita. Oleh karena itu, dak pacak kita membaguskan amal-amal kita kecuali kita sudah bersih. Jadi tugas kita membersihkan diri. Di antara jalannyo melalui majlis taklim, majlis zikir, majlis tilawatil Quran. Alhamdulillah, majlis seperti kita ini sudah memenuhi syarat-syarat tersebut. Ya. Dibuka dengan Ummul Kitab, dibacakan Yasin. Itu bagian dari majlis tilawatil Quran yang dibaca yang hebat, Ummul Kitab. Kemudian jantungnyo Al-Quran, Yasin. Kemudian solawat. Solawat ini ngingetkan kami lagi kecik dulu. Masih sekolah di Azhariyah ni. Di Radio Gersidang Garuda. Yang di dekat Masjid Mutakin. Tiap sore. Solawat yang kita baca tiga macam ini juga dikenal dengan solawat Betawi. Karena disusun atau dipopulerkan oleh Ayahanda almarhum Kiai Abdullah Syafi'i, abahnyo Ustazah Ibu Tuti Alawiyah, yang punyo BKMT di Jabodetabek. Alhamdulillah. Jadi, syarat untuk mendapatkan taqarrubu ilallah, sebelumnya tazkiyatun nafas dan tahsinul amal tadi sudah terpenuhi, mudah-mudahan. ini bermanfaat bukan untuk kito yang hadir bae, tapi jugo untuk keluargo kito masing-masing. Mudah-mudahan jugo mewarnai lingkungan. Jadi maksudnyo, Ibu, kalu hasil majelis ni kito dewek, ibu-ibu dewek ngamalkenyo, nah, itu belum berhasil. Belum berhasil. Artinyo apo? Punyo daya kekuatan mengubah lingkungan. Nah, kalu misalnyo nyelametke diri dewek, itu nak lemak dewek namonyo. Nak lemak dewek. Artinyo, Ibu, punyo tanggung jawab dakwah ni bukan asatizah be, bukan kiai be, bukan ustad be, bukan ustazah be. Seluruh umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punyo kewajiban dakwah. Lebih-lebih setelah mendakwahi dirinyo dengan belajar, hadir di majelis taklim, lalu menyampaikannya dengan keluargonyo dan lingkungannyo. Ibu-ibu sudah nutup aurat, contohnyo. Yang mudo maupun yang tuo, yang nyai maupun yang belum nyai. Nah, di rumah ado yang belum jilbab. Ha, itu tugas. Tugas. Tapi bener-bener be ngajaknyo. Sekarang ini ado pulo, siapo yang maksoke make busana muslimah, nak ditangkep, nak didendo. Ya Allah. Kewajiban dakwah di lingkungan. Di lingkungan kito. Nah, itu jugo di rumah kito, anak cucung kito sudah galo nutup aurat. Yang betino. Yang sudah baligh. Yang sebelum baligh dilatih. Apo sarah, repot sarah. Keliling tu. Nah, tetanggo kito, ponakan kito, misan mindo kito, sebelah rumah kito, yang parakan, belum. Ngenjuk tahu jugo. Minimal ngenjuk tahu bahwa itu urusannyo tu urusan wajib. Nah, mudah-mudahan itu kalu kito gawekan, itu salah satu tando ilmu yang bermanfaat. Pacak diamalkan ngajak wong lain. Banyak pahalonyo itu. Banyak pahalonyo. Ibu-ibu, asar kito ni hampir sebelum jam 3. Jadi mako tadi agak cepet ngomong samo Fauzan datang tadi. Jam berapo ibu-ibu datang? Jam 1 lah ado, Ustaz, nyo. Ha, sudah. Itu agek ana 1.30 lah ado sini. Insyaallah, habis ini kito pacak solat asar berjamaah, di rumah masing-masing boleh. Di sini jugo kalu ado waktu lajulah. Baiklah ibu-ibu, yang nak disampaikan siang ini adalah limo wasiat Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kepado Sayyidina Anas. Nah, sebelum itu kito ceritoke dikit siapo Sayyidina Anas ni, Anas bin Malik. Singkat bae. Sayyidina Anas bin Malik ini salah satu sahabat Nabi yang banyak meriwayatkan hadis dari Nabi. Yang banyak meriwayatkan hadis dari Nabi. Cerito singkat, ibu, adek-adek. Waktu Nabi hijrah sampai ke Madinah, penduduk Madinah ngenjuk hadiah kepado Rasulullah. Ado berupo pakaian, baju, makan makanan. Ya Rasulullah terimo bae. Sayyidina Anas, ibunyo Sayyidina Anas ni cinto nian dengan Rasulullah kareno sudah menjadi muslimah. Cinto nian. Dio termasuk minal fuqara wal masakin. Keluargo yang pekir, keluargo yang miskin. Dak katik enjukan. Ibarat kato kito ni makan lagi saro. Akhirnyo, dengan taufik hidayat Allah, digerakkan hati ibu Sayyidina Anas ini menyerahkan Sayyidina Anas kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waktu itu umurnyo baru 10 tahun. untuk menjadi khadim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berkhidmah. Di antara barokahnyo, Sayyidina Anas ini banyak meriwayatkan hadis langsung dari baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian sedikit tentang Sayyidina Anas radhiyallahu anhu wa arda. Apa itu wasiat Rasulullah kepada Sayyidina Anas? Kita bacakan matannyo. Rawahul Hafiz Abu Bakrin Al-Bazaru an Anasin qal, "Ausani Nabi sallallahu alaihi wasallam bi khamsin hisal." Qala, "Ya Anas, asbighul wudu yazid bi umrik." Ini yang pertama, "Asbighil wudu'a yazid bi umrik. Wa sallim ala man laqiyaka min ummati taktsur hasanatuk. Taktsur hasanatuk. Wa idza dakhalta, yakni baitak, fasallim ala ahlik, yaktsur khairu baitik. Wa salli salatad duha, fa innaha salatul awwabina qablik. Ya Anas, irhami saghir wa waqqiril kabir, takun min rafaqai yaumal qiyamah." Artinya, diriwayatkan oleh Al-Hafiz Abu Bakar Al-Bazzar, bersumber dari sahabat Anas radhiyallahu anhu wa arda. Ia berkata, telah berpesan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepadaku, atau telah berwasiat dengan wasiat lima macam. Yang pertama, wahai Anas, sempurnakanlah wudukmu. Niscaya bakal bertambah umurmu. Jadi, di antaranya seperti itu, ya. Kalau ditanyo, ibu-ibu pengen panjang umur dak? Pengen, eh? Ha, itu baguske wuduknyo. Insya Allah kita uraikan. Artinya apa filosofinya itu, maksudnya itu, insya Allah kita uraikan sedikit. Itu yang pertama. Yang kedua adalah ngenjuk salam. Afsus salam kepada wong yang kamu temui di jalan atau di mano pun dari umatku. Njuk salam. Ketemu siapa bae, yang jelas umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada ibu berjalan di pasar atau di bandara, ada wong berjilbab, ya njuk salam. Berarti dia umat Nabi Muhammad. Cuman sekarang agak super hati-hati. Kemarin dia di-share ke wong. Share nama itu? Di-share, share. Iyo, lidah Palembang share. Ha, di-share ke. Rombongan di jamaah di masjid itu ada yang make cadar. Make cadar. Pengurus masjid ni dak tahu digerakkan oleh Allah hatinyo. Curiga samo yang bercadar ini. Bab jalannyo lain. Jalannyo lain. Ha, cobalah nah, ibu-ibu, kongkon Wak Man jalan make cadar situ. Ha. Sarah, Sarah jalan situ kan. Duluan, Wak Man agak beda pasti tu. Ha, iyo. Jadi sekali, duo kali, tigo kali tu sudah diparak oleh, yalah, wong kali marbotnyo atau pengurusnyo atau takmirnyo. Cekeli, dibuka. Kapan dibuka, bekumis. Masya Allah, lah tuo bangko. Nah, sebelum itu dio salaman, apo namonyo? Cipika-cipiki. Ya Allah, subhanallah. Mako itu di antaro adab samo-samo make cadar, kalu satu majlis dak katek wong lanang, dibuka. Buka, eh. Sudah paham itu, eh. Jadi sebelum berjilbab, sebelum berbusana muslimah, sebelum cadar, kaifiatnyo, caro-caronyo, adab-adabnyo di, untuk wong lanang jugo, kalu lah tau wong tu make cadar, jangan dipasadi. Cadar. Cadar ni ado duo, ado yang katon, masih katon mato, ado yang idak. Ngapo beda? Oh, itu tingkat indikasi atau tando tingkat keimanan, eh. Jadilah, Ustaz, kami belum bercadar, baik yang katon maupun yang idak katon. Pakai jilbab ni lah, jadilah daripada idak. Daripada idak tadi. Tadi njuk salam untuk umat. Itu yang berapa itu? Yang kedua, eh? Nah, ini yang jarang ini barangkali. Yang ketiga, wahai Anas, kalu kau balik datang ke rumah kau, njuk salam dengan ahli rumahmu. Njuk salam, eh? Ngapo? Itu bakal menambah kebaikan di rumah tanggamu. Insyaallah idak bepecoh wongnyo. Ado makan dak katek diem. Ha, tu. Idak ado ribut. Itu yang ketiga. Kemudian yang keempat. Ha, insyaallah ibu-ibu sudah galo ini. Melangawi kenyo. Solat duha. Solat duha. Apa dia faedahnyo? Ini gawe wong sebelum kamu yang ahli tobat. Jadi salah satu fungsi solat duha untuk menghapus dosa kita juga. Yang kelima, irhamis saghir wa waqqirul kabir. Kasih sayangi budak-budak yang kecik, budak-budak muda. Eh? Dan hormati wong tuo. Hormati wong tuo. Kalu kamu gawe kini, atau ya Anas, kalu kau amalkan ini, di hari kiamat gek kau paling deket samo aku, kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini limo macam. Apo limo macam tadi? Dibaleni lagi. Yang pertamo apo tadi? Berwuduk. Sempurnokan wuduk. Ha. Bakal ngapo itu? Kalu kito nyempurnokan wuduk, panjang umur, semakin tuo. Iyo. Dak pacak idak, Bu. Segalo apo-apo pun pacak diminta roba melalui doa. Itu namonyo takdir muallak, yang tergantung-gantung, pacak. Ya. Yang duo yang dak pacak dikabulkan ni. Sudah sunatullah itu. Sudah dicap di Lauhil Mahfuz sano. Apo itu? Tuo samo matek. Pacak. Kalu nambah umur boleh bae. Tadi arti nambah umur tadi tambah tu. Ha, jangan sampai ngaco. Ha, tadi. Isbaghil wudu, sempurnokan wudu. Maksudnya apa ini? Ibu-ibu, kita ni udah lamo semayang ni. Tinggal nunggu disemayangke be. Nah, diperikso itu. Bab khitabnyo ini, omongan Nabi ni, perintahnyo ni, fi'il amr, perintahnyo ni sempurnokan wudu. Artinyo, masih banyak, mungkin mudah-mudahan dak termasuk kito, yang ngembek wuduk tu idak sempurno. Basing be. Maka itu jangan puas. Berapa kali kami sampaikan mungkin di sini, di mano pun jugo. Kami wong lanang ni, kalu ni sembahyang Jumat, kadang-kadang pening palak. Diomongi mak mano, idak diomongi ngilang dio. Basing be ngembek wuduk. Siapo beribadah basing be, pahalonyo boleh basing jugo. Boleh basing jugo. Jangan idak be. Ha, itu tadi. Jadi, apa yang dimaksud sempurna wuduk? Nah, ini bab pekeh. Bab pekeh, bab wuduk. Dari bagian taharah. Termasuk menyempurnakan wudu itu, yang pertamo, meratokan tempat-tempat anggota wudu, baik yang fardu maupun yang sunat. Antaro fardu dan sunat ini ado batas standarnyo. Ado batasnyo. Nah, termasuk menyempurnakan itu ngeliwati standarnyo, ngeliwati batasnyo. Oleh karena itu, diperhatikan wudu. Misalnyo, basuh tangan ni, apo basuh tangan ni? Hukumnyo? Ha? Sunat. Nah, sunat basuh tangan. Sunatnyo seluruh wudu yang fardu samo yang sunat tadi musti digosok, dicela-cela. Ado yang galak ambek wudu, nah, mak ininyo be. Kamek wong lanang galak nyingok di sembahyang Jumat tu, eh. Yang lebih pening lagi, Bu, dio ni lah ke majlis terus. Lah tigo kali khotam bab toharo ni. Nah, ngapo? Prakteknyo kebiasaan, idak, kurang perhatian. Mungkin hadir, waktu hadir majlis tedok bae. Ya, tedok bae mungkin, ya. Makonyo majlis ndak boleh senderan, Bu. Kecuali ustaz sakit pinggang ni kan. Nah, ini. Ya kan disediake kursi be ni. Manfaatke be, tahadus bin nikmah. Nah, ini baru sunat, sunat di atas sunat. Tangan ni sunat, baco bismillah dulu. Kalu bagus nian ngadep kiblat. Sebelumnyo besiwak dulu. Siwak ni bukan untuk ngelanang be, Bu. Untuk tino jugo. Ha, ado caronyo megangnyo. Ha, tigo jari sini. Ini sini. Ha. Bukan nyekel mak ini. Ini nak gocoan ini. Sunatnyo Nabi. Nah. Naiknyo ini. Nah, naik turun dulu. Ke kanan. Turun. Bawah, naik lagi. Ke kiri. Turun. Bawah. Ya, kapan turun ke bawah, naik pucuk. Nah, sudah. Ini tengah-tengah lidah ni. Sekali jadilah. Baru ke pucuk. Nah, bukan langsung main-main ni, bae. Nah, di ijazah langsung. Mungkin Ustaz Taufik lah ngajari, eh. Siwak. Ado ngak siwak dak ibu-ibu? Nah, udah beli samo kamek, eh. Fauzan buka, Fauzan. Ado toko baru ni. Ha, beli situ. Di antaronyo, basuh tangan. Bismillahirrahmanirrahim. Sunat ngadep kiblat, basuh tangan diratokan. Apolagi kito yang sudah tambah umur ni. Mengkerut galo ini sudah. Kendur kan? Ana 2 bulan yang liwat. 2 bulan. Dodok habis solat tu. Idak sengajo. Tawas di tangan ni. Teringat 30, 40 tahun yang liwat. Masih gagah. Masih kenceng. Jingok ini. Nah, lah kendur galo. Berarti lah tu akibat nambah umur tadi. Minta doa panjang umur tadi. Nah, tu, eh. Artinyo apo, Bu? Iktibar itu. Supayo kito ni merhatikan diri kito ni bertambah umur tadi, taqarrubu ilallah tadi. Banyak-banyak nekatkan diri kepada Allah melalui solat dengan wuduk yang sempurna. Dah. Batas wuduk. Batas standar tadi yang ana sebutke standar. Masuk tangan tu di sini. Liwatke dak apo-apo. Rai standar dari tumbuh rambut sampai lahian sini, batas bulu sini. Kemudian kiri kanan ini batas kuping standar. Sunatnyo boleh dilebihkan. Boleh dilebihkan dikit, boleh dilebihkan sampai gulu, eh. Cuman berejo kamu ambek wuduk tu, banyu tinggal sedikit. Eh? Ha, kito habiske galo. Zolim itu, wong belakang dak boleh wuduk, doso. Jadi jingok ka, nah, biar di rumah dewek banyu banyak, idak boleh dihambur-hamburkan. Musti hemat sebatas kebutuhan. Beribadah jugo dak boleh nafsu. Kalu nafsu dak katek ilmu ke. Dak berilmu. Dah, tangan batas sini. Ilal marafiq. Wamsahu bikum ilal marafiq. Marafiq ni batas lingkaran ini. Ha. Sunatnyo dilebihke. Yang batas-batas sunatnyo dilebihke, termasuk menyempurnakan itu di batasnyo lebih dari itu pahalo sunat. Digosok-gosok. Tadi kito ni lah mengkerut galo tadi. Digosok musti keno galo. Yang kuku panjang. Hati-hati yang kuku panjang tu. Kalu banyu dak masuk, ha, sudah. Makonyo disunatke paling idak seminggu sekali netak kuku, eh. Oh, dak pacak netak kuku nyai ni, minta tetakken cucung. Minta tetakke. Nah, cucung hati-hati, jangan basing tetak, keliwatan pedes. Pedih keliwatan. Ado standar kalu. Netak kuku ni ado bates. Kependekan jadi mudo pedih dio nyo. Ogong. Nah, itu sempurno isbagh wudu. Gek nambah umur. Nambah umur dengan berkat wudu, umurnyo jadi wong baek. Apo wong baek tu? Jadi dio alimah, jadi wong alim. Abidah, jadi ahli ibadat. Amilah, jadi wong galak beramal soleh. Ha, itu. Dengan berwudu sempurno, dio bakal barokah. Galak ado yang nanyo, galak kritis. "Ustaz, kami dang be wudu be nyai kami tu. Ngapo panjang be umur dio?" Umur panjang barokah, ado umur panjang idak berkat, eh. Mungkin ibu-ibu ngalami, ado wong tuo di rumahnyo. Sudah semayang, nyai ni. Ngomong lagi, "Cung, cung, rewangi ambek wuduk." "Ngapo?" "Nak semayang." "Sudah, nyai, lah tigo kali semayang zohor, nyai." Ha, ini ahli ibadat tadi, sampai mati yang kena ibadat. Coba man dio dari mudonyo ke rumah tetanggonyo terus, rumah jirannyo. Sampai tuo lah masih nak metu rumah, nak kelakar. Ha, jadi itu nambah umur dalam pengertian nambah ningkat ibadat. Alhamdulillah, mudah-mudahan demikian adonyo kito ni. Yang keduo, nunjuk salam. Ya, sudah tahu ini. Apo keuntungan kalu kito nunjuk salam? Yang keduo ni, bila bertemu, nunjuk salam. Nimbulkan banyak kebaikan. Nimbulkan banyak kebaikan, kebajikan. Contoh, contoh. Misalnyo, kito nunjuk salam, sudah biaso. Tahu-tahu, yang jawab salam kito tadi, ingat samo kito, kito dak ingat samo dio. Misalnyo be, misalnyo nunjuk salam ni Ahmad. Dia Ahmad, "Assalamualaikum." Dia jawab, "Waalaikumsalam warahmatullah." Katokanlah namonyo Ibrahim. Wong Palembang undangnyo Baim. Namo Ibrahim. Ahmad ni Mat. Saling tunjuk dio. "Kau Ibrahim, eh? Kau Mamat, eh?" "Ya Allah, iyo, iyo. Lah berapo lamo?" "Lah 40 tahun dak ketemu." Nah, ke salam. Sudah mulai tanyo ni. Ini contoh kecik be. "Apo bukaan?" Nanyo bukaan tu lah wong tu. Apo bukaan? Sesi bukaan sebelumnyo anak berapo? Idak pernah nanyo, "Berapo hotel kau punyo?" Kato kan, ibu-ibu, eh? "Berapo anak, apo bukaan?" Nah, dia, "Aku anak sekian, cucung sekian, awak samo bae." Ya. Nah, sudah. "Bukaan apo?" "Bukaan ni adolah dikit-dikit, eh. Bukaan ini, ini, ini." "Nah, samo, kalu mak itu kito join be." Nah, nambah kebaikan. "Aku ni kurang modal." "Sudah, kecik lah itu, ambek lah dulu, kagek bayar." Ha, kan? Itu satu kebaikan. Kalu idak samo sekali, kebaikannyo nyambung silaturahim, silaturahmi. Mako ibu-ibu, kito setiap hadir ni, di samping hadir nuntut ilmu, niatkan silaturahim atau silaturahmi yang sekarang ni. Wong bingen nyebutnyo silaturahim tu lah. Itu yang keduo manfaatnyo. Banyak manfaat-manfaat yang lain. Apo dio? Tapi kito idak minta puji, idak. Otomatis dipuji wong, sebut wong, wong baek itu. Wong galak ngenjuk salam tu wong, nah, tinggal lagi penuhi syarat sunnahnyo tu. Kalu wong ngenjuk "Assalamualaikum", kito jawab, "Waalaikumsalam warahmatullah." Kalu dio ngenjuk salam nului, "Assalamualaikum warahmatullah", "Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh." Benar-benar nyebut hurufnyo tu. Jangan salah arti, jadi celako. "Assalamualaikum." Ha, lah ilang itu. Alif lamnyo sudah ilang. Samikum. Sam tu celako artinyo. Celako kamu, dak usah jawab kalu anu. "Assalamualaikum." Diam ke bae, cak dak tahu. Kalu nanyo ngapo kau dak jawab? Ha, terangke, terangke. Mungkin dio lah tahu tapi kebiasaan. Tegas-tegas. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ha, jawab. Waalaikumsalam. Ustaz Taufik sudah videonyo masuk terus yang diajar yang lamo-lamo tu, nunjuk tahu tentang ucapan assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah. Kalu disebut ke mak itu, faedahnyo besak. Kalu basing-basing, ya basing-basing tadi itulah. Bahkan idak diterimo oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang kedua tadi. Kemudian ibu hadirat yang diridhai oleh Allah, wasiat Nabi kepada Sayyidina Anas yang ketiga, "Wa idza dakhalta, yakni baitak, fasallimu ahlik, yuktsur khairu baiti." Jadi kalu kito datang ke rumah kito, nak pergi, nak balik, mesti ngenjuk salam dengan keluarga kito. Yang laki ngenjuk salam pado bininyo. Kalu bininyo masih ado. Dalam arti kato ado di rumah, idak pergi. Atau katik harimnyo, ado anaknyo, ado cucunyo, siapo be di rumah itu njuk salam. Balik ge mak itu jugo. Wong rumah, anak-anak, mak itu galo, cucung mak itu galo, dibiasokan. Nah, rumah jadi dingin. Banyak kebajikannyo. Terutamo ibu-ibu, kebajikan yang tertinggi, kebajikan rohaniah. Ketenangan isi salam tu doa. Assalamualaikum, selamat, sejahtera. Assalamualaikum warahmatullah dan rahmat Allah. Wabarakatuh, keberkatan. Jingoklah ibu-ibu, rasokelah dewek. Kito ado makanan sidangan. Sidangan di rumah tu. Kalu nak nurutkan keinginan, nafsu, habis itu. Tapi kalu nurut kebutuhan, makannyo bareng, berkat bagi galo. Itulah keberkatan. Uji Nabi, makanan sikok pacak wong duo. Makanan wong duo pacak wong tigo. Makanan wong tigo pacak wong empat. Dalam arti kato berkat tadi, yang makan ni saling ejo. Ai kemanyo apo? Sabar. Ai, raso nak ku makan galo, tapi ado kawanku ini. Ado dulurku, ado adekku, ado kakakku, ado ibuku. Aju sabar dio. Itu. Yang keduo, pertamo tadi sabar, nak bareng-bareng. Bebagi. Yang keduo, qanaah. Diajarkan kito makan bareng tu diajarkan qanaah. Yang ketigo, banyak, tigo be lah. Yang ketigo, ibu-ibu, kalu kami ni galak makan sidangan wong empat. Sidangan wong empat. Nah, galak ado yang makan tu kan. Nah, nasi depan dio tu diopernyo ke kito. Yang sikok tadi ngoper pulo, saling ngoper. Kalu pacak ngomong nasi ni bening, oh jadilah dioper-oper, makanlah kamu ni. Ngapo itu nunjukkan mengutamokan saudaranyo daripado dio dewek. Jangan terbalik. Makanan hidangan, pakai sajian 21. 21 tu seberangan iwaknyo. Di piring tu ado empat ikok, malbi, sano ayam. Bangso wong yang tadi keinginan, nafsunyo tadi, dak mikir yang tadi tu. Katik sabar, katik qanaah, katik nak berbagi. Piring malbi tu lemposi nasi. Dio galo ngembeknyo. Kebenaran yang tuo galo tadi. Ha, sudah lepas. Selesai tu di dio. Ha, ini namonyo tomak. Ha, insyaallah itu arti keberkatan tadi. Selamat tadi, insyaallah. Yang pacak mak itu tu karena dio ado kekuatan rahmat, nikmat rohaniah, robbaniyah. Batinnyo tentang tadi. Yang siapo pacak dapat itu? Yang ngenjuk assalamualaikum dengan hati nuraninyo, bukan aesan bae. Bukan live service atau live streaming ini. Ado wong Palembang galak beraes, dio tu marah samo wong tu. Habis tawo dio, depan dio tawo. Ini, jangan itu. Dari hati nak. Assalamualaikum. Insyaallah nular. Wong salam samo kito jugo. Ha, dak boleh main-main. Pokoknyo dak boleh main-main. Serius. Serius nian. Benar-benar nian. Kemudian kalu dak katek, nah ini tadi. Di rumah tu dak katek wong. Kito nak metu nak balek katek wong. Ado ucapannyo dak? Ado. Apo dio? Ngucap salamnyo tu. Assalamu alaika ya Nabi wa rahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Itu pendapat, ado pendapat boleh. Sebab selain kito di rumah tu, yang nyato-nyato, ado yang lain di rumah tu. Penunggu rumah. Makhluk gaib. Makhluk gaib. Balek ni jangan takut. Aju no, ustaz ado hantu di rumah ni. Ado dak ado dio tu makhluk halus tu tetep ah. Kalu kito gak di rumah tu ahli ibadat, yang bakal kumpul di rumah kito makhluk gaib tu yang ahli ibadat. Malaikat. Malaikat. Wong-wong yang baik dari kalangan jin. Jin tu ado Islam jugo. Ado yang kafir jugo. Jin tu samo dengan kito. Ado yang galak ngolahke jugo. Ado ngaco arut jugo. Galak penesan, ado macam-macam. Ha, itu dia. Mano dalilnyo, Ustaz? Uji Ustaz, wong apo tu jin tu Islam jugo, kafir jugo. Ha, buka surat Al-A'raf ayat 179. Surat Al-A'raf 179. Ha, itu agek dibuka be di rumah. Kalu nak dibacokan, panjang pulo agek itu. Itu yang ketigo. Yang keempat, solat duha. Solat duha ni kapan waktunyo? Liwat waktu isyraq. Setombak. Matoari metu, setombak, solat isyraq. Solat isyraq. Dan solat isyraq liwat ke dikit lah. Katokelah sekarang ni bolehlah 6.30 nak solat duha lah boleh. Kalu kito ado gawe, ngajar, jualan di pasar, dan kemano ado gawe, oh sudah, lajulah. Di tempat gawe dak katek tempat untuk solat duha, lajulah. Waktu afdolnyo kapan? Jam 9. Waktu habisnyo? Jam 11. Kalu liwat jam 11, boleh dak sembahyang duha? Kalu jam jawab, boleh itu sebelum zohor, yo kalu sekali-sekali, misalnyo sembahyang duha tu, cuman bulan puaso be. Mulai bulan Syawal sampe bulan Syakban tahun depan, idak solat duha. Wah, sudah dak apo-apo itu. Tapi kalu sudah tiap hari, tiap hari, tiap hari, tiap hari, nah lupo sehari ni belum solat duha. Jingok belum zohor. Boleh. Paling dikit berapo? Duo rakaat. Paling banyak? 12 atau lapan. Yang umum lah, lapan. Siapo solat duha di antaronyo itu? Di sini dikatakan, sholatul awwabin qablak. Solat wong yang ahli tobat. Jadi, wong yang galak solat duha ni, insya Allah dio sadar diri. Sadar diri, ngeraso punyo doso terus samo Allah. Jadi, dio beristighfar terus. Artinyo, wong yang galak istighfar tu bukannyo jahat. Dio lagi diangkat derajatnyo oleh Allah, magomnyo diangkat oleh Allah. Wong galak istighfar tu, dio sudah bersih. Wong yang sudah galak istighfar, bersih, sedikit ngelakukan kesalahan, langsung dio sadar. Wong yang dak galak istighfar, nunggu nak dosa besak nian, ngawekan doso-doso ni liwat bae, itu tambah jadi item hatinyo tu. Tambah jauh dio dari Allah. Ha, tu. Jadi kalu ado yang latah istighfar, lebih bagus itu. Dikit-dikit, astagfirullahalazim. Ha, astagfirullahalazim. Nyebutnyo nak benar-benar jugo. Astagfirullahalazim. Kalu star, bahaso Inggris itu. Star apo star? Bintang. Bintang, bintang, eh? Star. Salah-salah dikit, stardom. Dak tahu apo dio itu stardom tu. Wallahu alam. Astagfirullahalazim. Jangan star-star ado jugo. Samolah kami kalu sembahyang jamaah ni. Jamaah. Subhanallah, subhanallah, itu benar-benar lah. Ado, banallah, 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 banallah. Punyo mobil apo ini? Ban, ban, banallah, ban. Subhanallah. Ada lagi, alhamdulillah. Hamlah, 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 hamlah. Saking nak cepetnya. Dan inilah bertahun-tahun, puluhan tahun semayang ni. Wirid dah 30 tahun berjamaah. Ya Allah. Eh? Bukan dak diajari, sudah diajari. Bukan dak dengar, sudah dengar. Apa itu sebabnya? Kebiasaan dirubah itu. Banallah, banallah, hamlah, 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 hamlah. Bar, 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 bar. Nah, bar, bar itu. Itu fakta ini, Bu. Bukannya ucak-ucak ini. Masih sebagian. Cuman kalu dio galak ke majlis, budak-budak yang muda, umuran beliau-beliau ini, alhamdulillah itu, ya, sudah bebenar gitu. Ya, wong tuo tadi jangan suudzon gitu. Karena sudah tuo, cek. Giginyo lah habis. Nah, jadi maklumi be. Mungkin hatinyo idak, eh. Hatinyo kepada Allah. Jadi solat duha paling dikit dua rakaat, paling banyak yang umum lapan rakaat, yang paling bagus kalu sanggup 12 rakaat, eh. Ibu-ibu cari waktu yang tepat. Kiro-kiro ibu-ibu kalu semayang tu idak nganggu apo acara urusan keluarga, terutama urusan abahnyo, yang masih punyo abah. Tahu abahnyo, Bu? Wong rumah. Hayal solat duha 12 rakaat, kopi belum buatke, ribut dio. Buatke dulu kopi. Stop dulu. Stop dulu, buatke kopi. Ini kiasan be, artinyo waktunyo disusun sedemikian rupo sehingga kepentingan pribadi kito ibadat, kepentingan kito ngurus keluarga terjago. Urusan bapak, nyari duit yang halal. Nyari duit yang halal. Ibu-ibu nak nambahi, nak dagang online, lajulah. Dagang online, eh? Iyo, online. Boleh itu. Kami dak boleh, dak wajib minta, misalnyo, hari mana dagang. Eh? Lajulah dio. Mana izin dulu, Bu? Ibu-ibu yang belum punyo suami, izin samo abahnyo. Izin dulu. Supaya berkat, didoakenyo. Boleh untung besak. Untung besak. Kamek laki ni dak boleh minta. Apolagi ngembek. Man kalu dio nak ngenjuk, ngembek. Kamu tu pacak ibe njuki laki tu. Eh, dio lah tahu dak boleh minta. Eh, kagek minta, sekali minta, minta, lesu dio cari duit. Eh, ah, sudahlah, lesu cari duit, cari duit rumah be, duduknyo bawah lepitan ni be. Ah, eh, wajib nyari nafkah wong lah. Lanang, rijal qawwamun nisa, wong betino. Yo, walaupun nak nambahi be, dak apo-apo, boleh. Eh, tapi izin dulu, izin dulu, jangan dak izin. Kalu dio ridho, lajulah. Kalu dak, jangan. Eh. Insya Allah jugo, siapo galak solat duha, rezekinyo banyak. Dak terkiro, dak tahu datang dari mano. Eh, Allah kan nggerakkan. Eh, nggerakkanyo. Asal yang Allah, cuman sikok kuncinyo. Ya Allah, ya Tuhanku, enjuklah rezeki yang mudah, yang cepet, yang banyak, yang idak putus, tapi dari wong yang baik. Ha, itu. Wa tu'azzibhu. Jangan sampai rezeki itu mengazab aku. Ada doanya tu, eh. Warzuqni la tu'azzibhu, atau kama qala. Itu ana dapat dari Ustaz kami, Ustaz Ali dulu, Ustaz Ali Habsyi di Riyadh. Doa itu. Minta rezeki, jangan sampai rezeki kito boleh ngazab kito, bukan nyenangkan. Nah, itu. Dan jugo kalu kito nak ngenjuk wong, rezeki yang halal, eh, rezeki yang halal. Maka itu doa, "Ya Allah, enjuklah rezeki yang indah dari sisimu, yang halal. Jangan digerakkan wong tu ngenjuk aku kecuali ngenjuk kami ini dari yang halal. Biar dia boleh pahalo." Eh, rezeki haram dienjuk kepada kebaikan, dak diterima oleh Allah. Dak diterima oleh Allah. Kemudian yang keterakhir, yang kelima, eh, irhamis saghir wa waqqirul kabir. Sayangi budak kecik dan hormati wong tuo. Insya Allah kito deket di hari kiamat dengan Rasulullah di padang mahsyar. Kalu deket di padang mahsyar dengan Rasulullah, yo, aman kito. Dapat syafaatul uzma. Ado yang lain, apo amalan-amalan supayo di kiamat kito paling deket samo Rasulullah? Banyak solawat. Nah, mungkin kito ni galak sungkan bewirid ni. Ha, sudah. Mudah be, ambek yang mudah. Ya, salawat tetep dibaco. Ado budak kecik. Ha, sayangi. Mak mano caro sayangi? Paling idak tegur ke dio tu. Oh, nyai tu baik kau, yai tu, ngapo? Asak kami main, tegornyo kami. Ha. Idak, yai sikok itu lebih baik lagi. Ngapo? Dak galak marah dio tu. Iyo. Kami samping tegur, nyunjuknyo sekelat kami. Ha, nyunjuknyo. Apolah reti sekelat permen? Budak teringat. Senangnyo budak-budak itu doa untuk kito. Jangan dio denger suaro kito belari. Banyak itu. Atau sini kalu kami belari kalu. Ngapo? Ado Mang Cek itu. Ado kakak itu. Nah. Orang boleh doa kito. Raso takut budak tu jadi benci, jadi doa jugo. Jadi doa. Banyak dak tahu itu. Ini kekuat apo? Ilmu batin ini ni. Ilmu rohaniah, rabbaniah. Nah, itu jadi, ya. Banyak, alhamdulillah. Banyak yang ditemukan seperti itu. Itu dalam bentuk unjukan fisik. Nah, yang keduo, sayang samo budak kecik ni diajari agamo. Baik anak cucung kito dewek maupun wong lain. Pahalo dakwah. Kalu dio semayang di langgar, yolah, dak apo-apo, dio ribut-ribut dikit. Itu nguji yang tuo tu. Dari segi syariat, yo salah dio tu. Tapi dari segi batin, nguji ke apo, tomakninah, nguji konsentrasi, nguji kesabaran. Kagek habis tu njuk tahu, jangan ribut. Nah, ini tadi. Nah, kito ni galak marah. Kamu ini anak siapo pulo? Sak lagi ke langgar. Dak lagi ke langgar dio. Main pucuk jama geledekan situ. Nah, tahu-tahu ado anak cucung kito jugo masih. Ya Allah. Itu yang untuk budak kecik, yang wong tuo kito hormati. Anu, contoh sikok bae untuk ngelengkapi ni. Kalu di satu majlis, majlis taklim seperti kito ni nah. Ado wong tuo. Nah, itu diutamakan duduk di depan sini. Kalu kebenaran yang mudo, baik lanang betino, duduk di bagian depan ini. Wong tuo lambat datang. Nah, dio ngalah. Dio ngalah. Kongkon yang tuo itu duduk depan, dio duduk di belakang. Ini adab. Adab ni lebih tinggi, lebih mahal hargonyo dibandingkan dengan ilmu. Banyak itu. Tapi yang budak-budak yang di majlis, alhamdulillah, sudah paham galo itu. Apolagi asatiz atau ustazah. Datang terlambat tu bukannyo sengajo. Kareno ado majlis tempat lain. Mak mano caronyo dio nak ngabulkan. Jadi satu tempat dio apo, lambat. Walaupun ustaz itu, ustazah itu idak ngisi acara. Nah, idak ngisi acara, mesti diangkat, dienjukkan. Nah, kito yang mudo duduk di sini ngalah. Apolagi ustazah tu kagek atau ustaz tu nak nganjuk ceramah. Madai dikongkon dio duduk situ ceramah selo itu. Wong lah rami masalah. Nah, cuman kalu lah dikongkon dio dak galak, sudah. Kareno dio paham ngelangkai wong tu idak, nah, itulah keseimbangan. Maka itu setiap majlis galak dienjuk jarak. Nah, itu nah jarak. Supayo kalu yang lambat pacak duduk. Nah, barangkali sampai di sini, mudah-mudahan lima wasiat yang dienjukkan oleh Rasulullah kepada Anas ini bukan be untuk Anas, tapi untuk kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan pacak diamalkan. Terima kasih, mohon maaf, mudah-mudahan ampun. Sekian, billahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusrin illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi, zayyinna bil hilmi, wa akrimna bit taqwa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sallama. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah.